Salibonani bathandekayo. Sithandana silamukele lamhlanje kusifundo setshumi lanye esikhangela inkohliso zesikhathi zokugcina. Zathabana nginike abangane bambana balibingelele njalo baziveze ubana bangobani. Sithanda ukubingelelana njalo kusona lesi sifundo. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo phakathi kwekota yonke yona lesitaticha ngokufa. Okhulumayo ngo-Amos Maforo. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Mina engikhulumayo nguMrs Siboneni Mhlanga. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asinike elinye ithuba lokuphatheka kusona lesi sifundo sakuyona le iviki. Sengathi singayazi imfihlakalo kaNkulunkulu bese siphila ngayo. Asicimeze nini, sikhuleke nini singakaqalisi isifundo sethu. Baba wethu othandekayo, oyingcwele, okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ithuba lokuhlala phansi sifunde ilizwi lakho. Sicela ubukhona bakho kuyona le indawo, usambulele imfihlakalo. Sonke sizakuzwa sona lesi sifundo, lesizasibukela. Sicela ukukuzwa ngcono, sibambelele eqinisweni ozalambula kithi bese siphila ngalo. Silinde siuphilela ona lawo maqiniso uzufike. NgoJesu inkosi siyabonga. Amen. Amen. Siyabonga bathandekayo njalo ubana siqhwele phambili sifunda sindawonye. Silethemba ubana liyasikhulekela. Yes. Liyazikhulekela lezi zifundo. Lathi sonke siyazidinga lezi zipele ukuze sihambe sindawonye. Sesichilo bana lamhlanje sikhangela inkohliso zesikhathi sokugcina. Lizananzela uma singena kusifundo sonke esingaso namhlanje lezifundo zonke sedlule kuzo. Phose kulombuzo owodwa mbe kule nkulumo eyodwa eqhubekayo. Isimo somuntu emva kokufa. Ukugcwalisa kumbe lokuzamana kugcwaliswe amanga kaSathane. Athi wona kalizukufa. Izifundo zonke sihamba ngazo zilawuna lo mcabango ukubana welaphe lolu uhlupho. Akusifundele indinyana yokufundwa ngekhanda u2 Corinthians 11 ivesi ka14 levesi lika15. Ifunda kanje: akumangalisi ngoba lo Sathane uqobo uzenza ingilosi yokukhanya. Verse 15. Ngakho akumangalisi uma izinceku zakhe zizenza izinceku zokulunga. Isiphetho sazo sizakuba ngokufanele izenzo zabo. Sisingakayiphambili kulesi sifundo, ngizawuthanda ubana sike sihlaziye isihloko salamhlanje njalo futhi sikhangele indinyana yonale yokufundwa ngekhanda. Bese singena ke esifundweni sethu ngokujula kwaso. Singakhohlwa bana isihloko sithi inkohliso zesikhathi zokugcina. Asike siqale sicazule ibali lethi inkohliso. Inkohliso. Kuyini singakhuluma ngenkohliso? Inkohliso engutholayo yikubana yinto engasiqiniso. Kumbe iqiniso elingaphelelanga. Alright. Kube sokusiba lamanga thize. Nginanzelele lama sanitizer besasebenzisa abakutshela ukubana effective kumbe 99% kumbe 0.99 okuyi 0.01 khona lokhwana okufakiwe nxa kade singathi ngutshefu bekuyasho ukubana umuthi lo kumbe lokho kumele kunathwe sokuyingozi. Ngiyekuthini nxa sokubuya kweza komoya iqiniso elingaphelelanga ayisilo qiniso. Limele libe liqiniso liphelele ku100%. So kule ngxoxo esilayo indaba yenkohliso kweza komoya uzathola ukubana uSathane ukwazile ukubana iqiniso lilamandla liyaphendula njalo. Wasefuna ukudilute waletha amanga thize. Ngihlanganise le memory text yethu lapha. Yes. Mfundisi kuthiwa akumangalisi uSathane uyakhohlisa, uyazenza kumbe azifihle azenze njengengilosi yokukhanya. Siyakwazi ukuthi ingilosi yobunyama
kodwa kwezinye izikhathi uyazenza abe ingilosi yokukhanya kutsho ukubana uyabe sezokhohlisa asezenza angani. Sike samthola uJesu elingwa, uSathane wabuya ezenza ebuya sibili kwakukhanya ngani ingilosi esuke kuBaba, kodwa ebesezwakala ngendlela akhuluma ngayo. Nxa wongamkhangela nje kuphela wongathatheka egqoke ezimhlophe sibili ekhazimula uthi yingilosi ethunywe nguBaba, sokudinga ukukhalipha lokho. Umaforo nxa ethinta indaba yokuthi inkohliso kuyabe kuliqiniso elingabe lihlanganiswe lamanga. Yeah. Akulandaba mfundisi ukuthi amanga akhona anganani. Ngifikelwa ngumcabango umfanekiso ukuthi kambe ukudla kungalubekwa sedishini kodwa kube sokufakwa igrain ye-poison, ukhona ongayidla athi kumbe ongayikhetha. Wonke umuntu uhlesabe ukuthi ukudla konke sokonakele kufanele kuchithwe. So yindlela okufanele ukuthi sikhangele ngayo yona le inkohliso ezayo. Lanxa iqiniso lingaba linengi kube sokuphoselwa inkohliso encinyane kangakanani, kufanele sihle silahle konke. Umoya oyingcwele owaphefumulela leli lizwi kaphazami. So lanxa kulethwa ilizwi likaNkulunkulu kufanele liphelele. Ngize ngicabanga uJesu nxa esithi ensukwini zokugcina abazaletha inkohliso bafanana lempisi eziphangayo, kodwa uthi zinjani? Zembethe. Ngifuna ukugcizelela indaba ye-deception ukuthi kasomanga acacileyo azilalele la, hayi kwembeso kufihlakele. Yikho ibala lisithi deception, kulokukhohlisa kwembeswe kakubonakali. So kufanele ukuthi siqaphele kakhulu ngoba ngize ngicabange indlela uEva alingwa ngayo, akhohliswa ngayo ukuthi ngawo uSathane weza enguSathane wayengeke awe, kodwa okwenza ukuthi amukele ilizwi likaSathane kwaba yinkohliso, weza njengengilosi yokukhanya. So kufanele ukuthi siqaphele kakhulu, sisengozini. I-era nxa ekade izihlalela phana ifundiswa kulula ukuthi siyale, kodwa ingaxutshaniswa leqiniso iba yingozi kakhulu. Kho singanceda njani amanye amaKristu ukubana bangaweli kunkohliso, njalo kusikhuluma ngenkohliso ngesikhathi sokugcina. Lathi nxa sisibacebise sabanceda singaweli entweni efanana, singabancedisa njani? Yabona, ukuze uphephe ekukhohlisweni, ngithathe imali eqotho lemali eyifake, igenuine le fake. Bathi bona nxa ufuna ukuthi ungarojwa, ungachithi ithuba ustatisa ngemali eyifake. Thatha ithuba utatisa udinga impawu zemali eqotho. Ngaba ngama-diamond aqotho kumbe ayifake, wena chitha isikhathi udinga impawu yalokho kuliqiniso. Kunjalo kweza komoya. Inkolo zamanga kumbe inkohliso zinengi kakhulu. Amanga amanengi kwedlula iqiniso. Ngoba vele udinga amanga amaningi ukudefenda amanye amanga. Iqiniso alidingi ukudefendwa. So engakukhuthaza ukuthi asiphelele ezwini likaNkulunkulu. Sitatiche sizwe ukuthi umlimo uyini, uthini. Mayelana ngakho nokho esingakho, mayelana ngokufa. Sizwe ukuthi umlimo uthini ngesimo sabafileyo lokuzakwenzakala. Hathi la amanga uSathane awaletha lenkohliso. Isihloko futhi siyanthathekisa kuthiwa ngezikhathi zokugcina. Uthi ukubana khathesi ekugcineni vele kuza kuba kunengi, ende kunengi kukhona uSathane ukufakile waletha imedia konke kwagcwala mfundisi. Ukubana sikhuthwe lizulu. So kasiqapheleni, kasiphaphameni, dlalifa zombuso singabolala. Okay. Ngizwa ukhuluma ngenkohliso ya ikakhulu ngokukhangela izinto eziqotho. Siyananzelela Mrs. Mhlanga Maforo ukuba lenkohliso ziza zizigaba eziningi. Ziza emidlalweni ethize, omabona kude, kumbe kuzingwalo ezithize,
kumbe kunethi ikakhulu abantu abatsha abazithola sebe phakathi kwenkinga ngoba bengene bazihlanganisa lalokho abahlangane lakho kulezi inkohliso. Kule ngozi bani ukungakhethi lokhu esikubonayo kubomabona kude ezingwalweni kunethi njalo njalo? Kule ngozi bani? Umbuzo wakho mfundisi ungikhumbuza omunye umfanekiso engake ngawubona. Ngifike komunye umngani wami. Ku TV kwakulenye movie. Yayi ubaba lwana kwakhanya kudutshulwana kwangani kudutshulwana kubulawa, so ubaba lwana wasedutshulwa wafa. Wasesembese uyabona umuntu nxa engani ukuthi umuntu engafuya rechwa ngamalembu amhlophe wakhanye senjalo. All of a sudden kwaphonga ukuthi wakhanye sengani uyisibungu esisexolweni lesihla elisuku trunk yesihla. Okay. So ngiya embuzweni wakho ukuthi izinto esizibukelayo usathane amanga awatshela umuntu ekuqaleni wathali kufa lokufa. Yes. Yiwa walethayo ngetelevision ama-movie lapha ngimangele ukuthi lama video games abantu abethu opopayi baletha imfundiso kaSathane ukuthi umuntu kafi lokufa. So yona le into engayibonayo ngathi sengihamba ngingedwa. Die hard. Oh yeah. Yes. Ngathi ngihamba sengiyicabangisisa ngabona ukuthi hayiyo le inkohliso yokuthi umuntu kafi. Ngoba kulezinye inkolo ezivuma ukuthi umuntu nxa esifu uyasuka ayeba ngolunye ulutho. So imedia inhle yona kodwa uSathane la uyayisebenzisa ukuthi aqhubekisele phambili amanga awakhuluma emuntwini. So sisengozini kufanele sikhethe lapha mfundisi. Kumele senelise ukubona uma for le term umzekeliso omuhle ukuthi ukuba yazi ioriginal. Loku ngakubukela uyenelisa lokuncedisa umntana ukuthi hayi opopayi laba ofileyo ogxotshwe imota wafa khanye sevukile sengokunye. So kwenza sincediseke ukuthi silahle izinto eziyinkohliso sibambelele eqinisweni. Siyabonga kakhulu ngokuvezwa kwalesi sifundo esathi sisifunde ngamafitshane esahlanganisa indaba yemimoya. Ukhohlisa njani uSathane ngemimoya? Sizahlangana lokunye futhi enye inkohliso ayisebenzisayo izehlakalo eziseduze lokufa, ukuphinda uzabe futhi ubudlozi. Kunenge sathi kukhangene kusifundo kanjani saleli iviki. Njalo ngitshilo bana sakhangela ngitsho le ndaba zemimoya akungifundele uMateyu 7 verse ka21 no 27. uMateyu 7 ivesi ngu21. uJesu uthi lapha kakusibo bonke abathikima inkosi abazangena embusweni wezulu, kodwa ngulowo kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Abanengi bazakuthikima ngalolo suku, Nkosi, Nkosi, kasiprofethanga ngegama lakho na? Njalo ngegama lakho sakhupha amadimoni, senza lezi mangaliso. Lapho-ke ngizabatshela kakuhle ngithi ngiveleka ngilazi, xekani kimi lina benzi bobubi. Ngakho lowo owezwayo amazwi ami la awenze unjengendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo edwaleni. Latheleka izulu, izifula zachitheka, wavunguza umoya, watshaya phezu kwaleyo ndlu, kodwa kayiwanga ngoba yayigxiliswe isisekelo sayo edwaleni. Kodwa lo owezwayo lamazwi ami angawenzi unjengendoda eyisiwula eyakhela indlu yayo echebechebeni. Latheleka owakhela indlu yakhe echebechebeni, latheleka izulu, izifula zachitheka, umoya wavunguza, watshaya phezu kwendlu leyo, yawa yabhidlika. Asibambeni injalo livesi, siza kubuya kuyo masinyane nje. Sithe thina siza kuthinta ngemimoya njengezinye zezinkohliso ezilethwa yisitha ezibala lapha. Kuyini esikwaziyo ngemimoya kumbe lokhu okugoqela imimoya? Kuyini esingakuthinta andibana sixoxe ngokuya phambili indaba yemimoya?
angunanzelelayo mfundisi Mlilo ngendaba emimoya nanzelela ukuthi uSathani ugangile utatishile imihlobo yabantu lezigaba abahlala kizo ngokuchiyana kwazo wananzelela ukuthi lapha kumbe eSouthern Africa kusilela lokho eNorth Africa kusilela lokho eChina kusilela lokho eAmerica abesebuya ngendlela abaqilibezele ngokwesigaba sabo kibo khona ya abarojwa ngayo khona phana so okuqala nzafithizela khona engengakuthinta ukuthi simele siphaphame sinanzelele indlela zomuvi ngokutatitha kakhulu okuliqiniso okuyioriginal now indaba lezi zemimoya ungabala le verse lesifundile uzofuma uthi ayisibo bonke abathi inkosi kutsho ukuthi inkohliso le izile yangena lasebandleni lasesiKristwini awasibo bonke ungayibala kahle futhi usiya ekuqaleni ngapha uzofumana ukuthi abantu bathi sasikhipha amadimoni ngegama lakho so ukukhipha idimoni akumangalisi angithi vele ayisikho kuvezayo ukuthi ungokaNkulunkulu impendulo yakhe ethi hayi hambani anzange ngibe lazi ande lalikhohlisiwe nyanga indaba le yemimoya amabandla amaningi akhiwe emimoyeni abantu bathembele kwimimoya awuzakukuzwe yini emhlanga uza abantu bethi siyangena siphume uze lina lingene emoyeni ande indaba yemimoya bangene kuma trance bangene so konke lokho asiqapheleni indaba yokukholwa ukuthi singapi ngoba uSathani ukwazile uaphila bawathi ngama emotions angene khona emizweni yethu thinte ngoba sonke sinje nje akunamuntu ongafuna ukuba yazi kusasa safuna ukuba yazi ukuthi kuhamba njani kukanti singabuyela la elizwini likaNkulunkulu kubekwe kwacaca konke okumele kwenzakale so ingakutsho indaba yemimo ikhona iyaphila kithi lasemabandleni amaningi aholwa yiyo imimoya yababi imimoya yabafileyo ekaSathani esebenzisa esibathi ngababelawulwe ikhona lokhu silandele nje kuphela sikukholwe and uma for uthinti umcijo oqhakathekile ngifundisi ukuthi ukukhipha amadimoni ngegama lika Jesu kasobufakazi bokuthi usetshenziswa ngumoya kaNkulunkulu njalo ukuthi wenza izimangaliso kumbe abayizigoga zihambe kakusikho bufakazi bokuthi wena usetshenziswa ngumoya kaNkulunkulu so uJesu ungayifunda vele ku context yayo uJesu besinika inkohliso yensuku zokugcina ukuthi sizabona njani ungayifunda ku verse 15 ithi liza kubazi ngezithelo no verse 20 izithelo zawo yikho lapho uJesu efithizela kakhulu ukuthi akulandaba ukuthi umuntu wenzeni kodwa ukuthi nguye kumbe ukuthi ngumsebenzi kaMoya oyingcwele lizabona ngokuthi lowo muntu uyayithobela intando yakhe yikho sithi ayisibo bonke abathi inkosi singenza loba yini kodwa nxa ilizwi uthi nxa intando kaMlimi singayenzanga kasisoze izulu silibona yibo laba uJesu azabaxotsha ethi hambani ngoba intando kaMlimi asinjani asizange siyiphile uJesu ufithizela ukuba ngabenzi belizwi so impilo yomKristu mfundisi kumbe eyalowo othulo moya kaNkulunkulu kumele ihambelane lelizwi likaNkulunkulu ngoba umoya ofananayo okusebenzisayo lo moya waloba leli lizwi ngumoya munye iBhayibheli liyavezwa sobona leza ngokufundiswa ngokuphefumula ngomoya njani okaNkulunkulu so nxa umuntu esithi yena usetshenziswa ngumoya kaNkulunkulu vele beziphatha njani umuntu onjalo olomoya yes usemela aziphathe ngokulandela kwentando uyabona ivesi esibalileyo yikho ithe kumfuze kwakhelwe edwaleni andiyakubona atsho lawo mazwi konke yabona idwala nguJesu sakhele kuJesu esimchazelwa simvezelwa lilizwi likaNkulunkulu so yonke into esingabe siyayikholwa asiboneni ukuthi sezwini likaNkulunkulu nxa kungekho ezwini likaNkulunkulu ayisikho wethu asingagcwalini indawo yonke kube ngama feelings ukuthi sizwa njani kuyasijabulisa kumbuza ubani usitshela iqiniso lodwa aliphelelanga
angelileyo nxa ngisithi iqiniso ukuthi ungitshele ukuthi lokhu kuzakwenzakala kusasa kube kuyenzakala kusasa ayisikho njengoba sike sathinta ivesi uyazi umuntu okhipha amadimoni singamangala enkolweni zethu zonke kuyathiwa nxa sinomfundisi okhipha ukuthiwa hayi lo ukholekile uJesu ukhuza khona lokho uthi hayi uthi ukhipha idimoni akumangalisi uSathane phela ngalikhipha idimoni anti ngelifayile lemikhuhlane mfundisi uyayifaka uSathane ayisuse yikho ubona khathesi indaba ekhona ekukholweni zindaba zokuthi mbane okubulawa kuyini umele uphumelele uzwe indaba zama generational cases hayi isihlobo esithandeka awula ndaba ezimalisa ezinjalo lokho wama sonke singesizukulwane sika Adam right nxa kulokuthukwa nxa if ever kukhona sonke vele zithukiwe indaba yona le yadilwana ngayo uJesu ngokuza kukaJesu kuyadila amajena akula muntu ongabuya azontshela ukuthi lena kule minyama okosendo yilokho uJesu wangenela wahle wayiaddress indaba yonke so singalandela ilizwi likaNkulunkulu sizahle sizwisise asikuqilibezelwa nguSathane uqilibezela labo abangabaliyo abangazwisisiyo ukuthi sikusikhathi siphi kuyini okwenzakalayo njalo maforo ngikhumbuza inkolo amaKristu inkolo asebeyamukela kathesi ukuthi kuthiwa usumamukela uJesu yini njengenkosi lomsindisi alright ngingavele ngithi sengimamukele sokuphelile so uNkulunkulu letha khona lokho ukuthi indaba leyi eyokufunda ilizwi impilo zethu zifanele ukuthi zihambelane lelizwi ungazi umamukela uJesu ngomlomo phonga umamukela angayilawuli impilo yakho usenkohlisweni ngile quotation lapho engicela ukuyifunda ukugcizelela lokho engikutsho iku-evangelism page ngu-604 ithi ngizayifunda ngesikhiwa bese siyichaza ithi those who claim to have great power of God can only be discerned by the great detector the law of God the law of Jehovah ithi labo abaclaim ukuthi balamandla kaNkulunkulu awukwenza izinto zenzakala singa bangahlolwa kuphela ukuthi balalawo mandla baqotho ubuqotho babo buhlolwa kuphela ngelizwi likaNkulunkulu umthetho kaNkulunkulu ngoba mfundisi kukhona ukuthi akulandaba imfundiso zigcwele emaKristu akulandaba ukuthi uphile nje akulandaba ukuthi umthetho awulandele uNkulunkulu khayile inhliziyo ucine sound sebedela imfundiso yeBhayibheli imfundiso yeBhayibheli vele sibe kweceleni uSathane into alwisana layo lilizwe elivele emlonyeni kaNkulunkulu so amaKristu amaningi sizalahleka ekucineni lapho uJesu esesithi kazange asazi ngenxa yokuthi kasizange ilizwi sililalela kodwa sasilandela inkohliso yonke ngoba yenziwe ngebizo likaJesu sibe sesicabanga ukuthi amandla ngakaNkulunkulu ayisukuthi yiso isizathu kuqinisa ihlolani imimoya yonke yes hlani imimoya yonke sikhangele lapha bathandekayo inkohliso eza ngemimoya minengi ke inkohliso ezenzani ngemimoya abantu besebedela ngitsho lelizwi kaNkulunkulu bakhangele ukuthi umoya uthini ulo moya yini bengazifundele eBhayibheli akusifundele uJohana 11 verse ka39 ivesi 39 ithi wathi lisuseni ilitshe uMatha udadewabo wendoda efileyo wathi Nkosi kodwa khathesi sekulephunga elibi ngoba usebe lapha izinsuku ezine nxa wayeselephunga elibi kuvezani wayesefile wayesebola yes lo waye anti sibe kumavika adlule besikhuluma ngokufa sakuchaza so uLazaro wafa walala umuntu angafa nxa kungasela impilo kuba lokubola yikho kwasekulephunga okay ngizwa ubana nxa sikhala uJohn 11 verse 39 angithi uthinta uJesu esesithi abagiqekeni ilitshe bethi hayi usenuka usetshilo umaforo ukuthi wayesenjani wayesefile kule mfundiso eziningi ezikhuluma ngomuntu nxa esefile enye yangikhona ithi hayi nxa umuntu esifa
uyalokhoza ngaze siya kufuna kwaphana uba lezinto azibonayo kwesikhathi uzothatha sephendukiswa hayi uhlanele ngidlozi uhlanele lokuthi ngezinye izinkohliso ziningi inkohliso zezikhathi zokugcina singeke sengeke ngezwe abanye besithi bona bese ngifile ya ngazibona ngiphapha ngisemoyeni ngithe ngifika ngahlanga lomunye indoda olejazi limhlophe ngahlanga lokhulu wami wathi hayi kulento ungakaziqedi buyele emuva nxa siqathanisa le ndaba kaLazarus lapho sesiyavuswa uthiwa usewonakele kuyini esekufundayo bathandekayo uLazarus esefile ephenduka uLazarus kazange abe uyakhuluma izitori alright lokuthi kuhambe njani yeah okuveza okuhambelana lemfundiso yeBhayibheli ukuthi abafileyo abazilutho balele ngabadli lapha bakhona akula ngxoxo eyenzakalayo uLazarus evushwa nguJesu kazange akhuluma ukuthi hey lapha kade ngikhona bekumnandi kumbe bengisitsha kumbe bekunjani uyavuka uJesu ahlathi hayi mnikezeni just imagine ungakufunda ngoLazarus lendodakazi kaJairos ivuka uJesu uthi banikezeni ukudla angithi bena badle nxa umuntu wayesuka ezulwini ngendlela izulu elihle ngayo ngabe umuntu elambile sho hayi ungikhumbuza indaba esike sayithinta emavikini adlulileyo ukuthi even umfana lwana oka mama weZarefath wathi evuswa kazange asitholi bechaza ngemva ukuthi ngike ngaya ngaphi ngabona lo mama weShunemi waba lo mntwana wavuswayo khona lokhu ufundisi kuyasifundisa ukuthi nxa kungekho elizwini likaNkulunkulu ama experiences anjalo uthi ukuthi ayinkohliso ngifisa ukuthi sikunanzelele lapho ukuthi umoya kaNkulunkulu ungasuswa emuntwini umuntu kabi khona ya njengoba sakuthinta emavikeni adlulileyo ukuthi kakubi lo muntu kakula experience uke wathinta lapho ukuthi omunye umuntu nxa esegula abafundileyo bathi isitho sokugcina ukufa emuntwini indlebe ukuthi even umuntu khona phana abanye kwayesokuthi hayi usefile ukuthi abantu baqalisa ukukhuluma izinto nxa ngasila aninakukhola ukuthi uyabengafanga abantu atsho ukuthi hayi ngezwe lisithi so kwesinye isikhathi siyafika emumweni enjalo ingqondo ibisihambe icabange mhlawumbe ngokufa sibe sesicabanga ukuthi besihambe saya kwezinye indawo sesiphendukile so nxa kungekho elizwini ukuthi sike saba lo mumo onjalo ukuthi kulomuntu ohambayo ayiphenduka uthi ukuthi le inkohliso evele sithe okay indaba yamithena ukuphosa ufe yes ubusiyaphenduka ke then uLazarus sikhulume ngayo ukuthi wazenjani wayesefile kazange waphosa wanjani waphosa wafa indaba le isincedisa njani ukubana sizwisise ngabantu utshilo ngamafitshane ukuthi kwesinye isikhathi uyawuphatha kokuhloluzeka ugula onganjani ungafanga isithi sokugcina njani zindle ukuthi zizwe singayincedisa kanjani abantu ukuthi bazwisise ukuthi lo muntu ubengafanga sebesibili ngathi uphose wafa usho usufile kuthi ukuthi ulokuphila thize uyaphila singancedisa kanjani ubana abantu bazwisise lindawo ukuthi awuhambanga waphenduka ezulwini ngoba ingqondo zikaSathane zokuphelelisa uthi alisoze linjani life ngempela yabona empilweni kuthiwa kulezigaba ezimbili ungabe uyakhula kumbe uyafa ungabe uyaphila kumbe usufile akula kuphosa ufe yes so kumele sikunanzelele khona lokho uyabe ngafanga ngokufunda khathesi siyakuchazelwa kulokuthiwa yikhoma uthi umuntu engathi ekukhangele ufile awudli
ulele khona laphana akula lutho olwenzakala kwesinye isikhathi khoma lezi zenzakala le pulse ibe khatshana kakhulu vele ibe phansi kakhulu ucaca ukuthi usufile sike saba la amaphuthu uzokuthiwa omunye sibili ngeke ngakubona enye documentary wathola sibili sekukhofini wavuka mangalisa abantu bathi usevusiwe kodwa bathi bekucubungulisisa bathola ukuthi wayengafanga wayekukhoma lamadokotela abamkhangela bayenza iphutha ipulse leya iphansi kakhulu bacabanga ukuthi ufile so akuvumi akwenzakali as long ungavuswanga nguJesu akula umuntu osivukela so sikhananzelela imfundiso yeBhayibheli ukuthi yona ithini abafileyo kabazilutho so khonokho nje baselikela ukuthinta ngaba lamaphupho bami bayithi hallucination kumbe ucina uma kuyenzakala umuntu awumane ubususi usubone ukuthile la khonokho esayisikuxoxile wonke umuntu le picture ethile ukuthi hayi nxa umuntu efile ungahamba so kuyafika engqondweni yakho ubuye usathana abe secapitalize ngakho abesekwenza ethi ayeluke athi ngokwahamba so kuhambe so likhumbule udefender mangalana aqala ukuthi awuyikufa fi yomanga manje lokho wengeza okunye okutshoyo ukuthi limcabango vele usengqondweni zakho ukufanya kwesaba kunjani nxa sengigule kakhulu vele sengilele ngicabanga njani ngokufa kuze kuzaleke iphupho ngizibone sengiphupha sengisuka zisiya endaweni ethize ngikhumbuza ngisanda ukuthatha enxa ngayixoxa le ndaba ukuthi ngalunywa inyoka emunweni lo sengithethe sengihlezi lonkosikazi ngibe sengithintwa luzwane lwakhe ingqondo injalo ngilele ebuthongeni ihle ilungise ibone inyoka isengithandela ngithi ngikhipha ishort ngimkhahlela lokho ngizakulaphula inyoka umuntu esekhala eceleni kwami khonapho ingqondo iyakwazi ukuzakhela izindaba ezithize yikho engikuzwa likutsha ngithi yes kuthiwani ngezehlakalo zokufa okuvame ukukhulunywa ngazo kulezi nsuku uma siqathanisa lala amavesi uJobe ngo3 verse ka11 no 13 zafisa wana nxa singabala ngokuphanza swabale esiwakhumula ngekhanda silesiwakhulumi usihlawule ngo115 verse ka17 akusibale uJobe ngo3 sizobana uthini iverse ngo11 kusiya ku13 kungani ngingafanga ngizalwa ngahle ngacitsha ngisaphuma esiswini na ngahle ngacitsha ngisaphuma esiswini alright kungani kwaba lamadolo angemukela lamavele okungimunyisa na ngoba manje ngabe ngilele ekuthuleni ngabe ngisebuthongweni ekuphumuleni uMahubo 115 iverse ngo17 ithi kakusibo abafileyo abadumisa uJehova labo abangena phansi ekuthuleni umchumayeli ngo9 iverse ngo10 abesesithi lapha lokho isandla sakho esingakwenza kwenze ngamandla akho wonke ngoba engcwabeni lapho oya khona akusetshenzwa akula kulungiselela akula lwazi kumbe ukuhlakanipha akula lwazi kumbe kwenze njani ukuhlakanipha so akula lutho olwenzakalayo so andabona ukukhuluma ngobuthongo ukuthi nxa ngifile ngabe ngisebuthongweni lapho engiyakhona akula lwazi akula kuhlakanipha akula kudumisa uNkulunkulu so ama experience la isiba lawo ethi bengibone lwana ogqoka ijazi elimhlophe wangithi abanye babuya bethi bensendaweni ngiyezwa kulokuhlabelela okumangalisayo bakhuluma izinto kumbe omnye azizwayo elizwini lenkosi uthi ezulwini kunje ngafika ngathola kule tafulende ubungafanga imicabango obulokhulayo ngoba ukufa kuthiwa ulele awudumisi awenzi lutho alenzondo yakho awuboni lutho so yiyo imfundiso eqotho eqondileyo yelizwi likaNkulunkulu uPsalm 146 verse ka40 lemcabango uyabuyela emhlabathini lemcabango yakho iyanjani iyaphela ngalolo suku siyabonga pho singachaza njani izehlakalo zokuphosa ukufa
kuyini kuyabe kutheni labeze science bayakuthinta lokho kwezinto kuyabe kutheni ngabona okunye selikuthintile mfundisi Alright. uthi nxa kuyikuthi ekufeni umuntu kazi lutho akula mcabango akula lwazi akula kudumisa uNkulunkulu akula msebenzi pho kuyini lokho abantu ababe bekuphupha kumbe bekubona umlobo uveza izinto ezimbili lapho ukuthi okunye kubizwa kuthiwe kungaba ngamahallucination ukuphosa ukuthi kulolunye ezinye izinto eziyabe zisenzakala engqondweni kufanele lokuthi mfundisi ngubani ongachaza iphupho khona lokho kade ukuthinta ukuthi ingqondo iya ilolutho elwakhayo kwesinye isikhathi ukulala sidle kakhulu uyaphuphuwela emgodini uhamba usiya so kunengi okungenayo ukuze kuphume iphupho sibe sesikhathazeka kakhulu ukuthi kumele lichazwe kumele ubananjele ukuthi lokho kutshona kodwa kufanele ukuthi sikunanzelele sikuqaphele abe sesithenye indlela kungabe kuyimimangaliso yamandla kaSathane ngoba sathinta kulesiyana isifundo ukuthi uSathane uyenelisa ukuthatha isimo ngani indlela ofunda ekhanda isifundo uthi uyatshintsha uyazitshintsha kakhulu abe ingilosi yokukhala so uyenelisa ukuthi aze lobe ephutsheni kumbe live aze sibili ebonakala kuyimi ekade esengafayo so uSathane iba possibilities esila ukuthi kungabe kuyikhona lo kodwa kufanele siqaphele ukuthi umbhalo ufundisa ukuthi umuntu angafa ngakho kakulalutho angalwenza emhlabeni wabaphila konke okwakhe sokunjani sokwedlule siyabonga umaforo ukawathinta wathena amanga owodwa adinga ukuthi akhele ngamanye amanga amaningi ukuthi uzamona omunye wathena amanga owodwa adinga amanye amanga esikhombisa ukuzama ukuthi uwalungise sithinte ngemimoya kathesi sanibona sithinte ngokunye kwakhona kule mfundiso ethana hayi umuntu engafa kafanga lo muntu uyaphinda ezalwa kwenye indawo kwesinye isigaba akusifundele uHebrews 9 verse 27 no 28 ithi njengalokho umuntu wamiselwa ukufa kanye ukuthi emva kwalokho abhekane lokwahlulelwa ngokunjalo uKristu wanikelwa kanye ukuba asuse izono zabantu abanengi njalo uzabonakala okwesibili hathi ukuthwala isono kodwa ukuletha ukusindiswa kulabo abamlindeleyo siyabonga le imfundiso ethi umuntu esifa uyazalwa kwenye indawo kumbe ungayithola yini eBhayibhelini le imfundiso ivamile ikakhulu kunkolo zempumalanga bayakhuluma basho ukubana nxa kade usenza kubi umfundisi umlilo indlela kade uphila ngayo uyaphinda uyezalwa kumbe uzalwa usungubabhemi ukarabe ukuthi uqonde uqhubeke tshintsho maybe iminyane bakubulala abantu yabona lokho ukusiba njalo asiyitholi elizwini likaNkulunkulu iyaphikisana leBhayibheli ngoba ungakhangela uThesalonika ngo4 ivesi ngo13 usiya ku18 ukhuluma ngovuko ukubana silele kuzaba lovuko so nxa kusiba lokube kusiba lenkhali isiphikisana lokuthi vele umuntu angafa uselele ngoba ithi yona angafa usekwesinye isimo eqhubeke siya njalo ilengozi bani imfundiso enjalo elontwini ngoba kulabanye abakholwa ukuthi kwesikhathi ungafa usempini ususiya baliqhawe khona ezulwini yikho kuza kube lula ukuthi ngigqoke mina amabhomba ngiyengena phakathi kwetown ngenze santando yami kambe kule ngozi bani nxa ngile mfundiso enjalo enye ingozi ekhona mfundisi ukuthi
iBhayibheli lifundisa ukuthi limpilo le kuphela yiso sodwa isikhathi esilazo esokulungiselela impilo yakusasa. So inkohliso le yenza senze ezinye izinto kungani sizaphiwe elinye ithuba lokubuya silungisise bese sisamukelwa nguNkulunkulu. Kodwa imfundiso esiyilethelwa liBhayibheli ukuthi kufanele siphile ngokulunga kathesi kuyona le impilo. Singavele sife whether ngihambe ngazi bulala ngebhomba kumbe ngenzeni kakule elinye ithuba enzaphinda ndiphiwe. iBhayibheli uthi uKristu wafa kangaki? Kanye, yes. Right. So inaleyo ithinta yani yenza abantu babe reckless ekuphileni, babe ngamachapha ukuphila, banganaki ukuthi baphila njani. Kukaningi umuntu ethi ngazibulala batshelana ukuthi ngizafika ezulwini ngithola intombi ezingu-72 kuyeke kulokuza imfundiso okunjalo. So kasiqapheleni, uSathane ufuna silahlekelwe lisizulu ngoba wena ungayalala ungakhethanga. Vele iBhayibheli kalithi umlimi uyadalayo usulahlekelwe uswenzisa inqumo. Asenzeni izinqumo ukuthi into yomhlanga khathesi sisaphila singalindeli ukuthi kulenye iprobation kulesinye isikhathi ithuba esizalinikezwa kusasa. Isikhathi kukhona manje konke kuphikisana lokufundiswa eBhayibhelini. Kambe kulezi izathu zokwamukela inkolo lena nxa singamukela kungaziphi indlela limfundiso iphikisana lemfundiso eBhayibheli ngayiziphi izigaba mephi ezingaba 3 zibe 4 zibe 5? Okunye mfundisi lapha inkolo leyi nxa uMaforike wathinta indaba yokuthi iyahle yesula indaba yovuko nxa kuthi umuntu uba ngolunye ulutho abe ngolunye njalo ihlimelane lemfundiso yesithembiso sikaJesu sokuza kwesibili. Ukuthi uJesu wathi ngiyabuya ngizolithatha. Ungayifunda kuJohane 14 verse 1 kusiya ku3. Uyathatha abantu lokho uyathatha abantu usuyimbuzi usuyinkomo usuyumiyane. Kodwa uSathane mfundisi umelana lentando kaNkuluNkulu. Ilizwi lakhe alikhuluma kuEve eqaleni. Ufuna ukumelana lentando kaNkuluNkulu izikhathi zonke. So kuthi ukuthi kasilathemba nxa kungelavukwa angisayithinta kuleyani iviki ukuthi singavele sisusa uvuko kakulathemba. Ukukholwa kwethu kuyize. Singavele sisusa ithemba lokuza kwesibili kukaJesu. Ukukholwa kwethu kuyize. So ibuyela khona phana kuma4 ipoint ayithintileyo ukuthi uSathane ufuna abantu baziphilela umatanda. And uyayifuna ukuthi abantu babe ngamachapha ekuphileni. Ukhohlisa abantu ukuthi uNkulunkulu uzabamukela loba bephile njani. Kodwa umbhalo sifundisa ukuthi kufanele sikhethe ukuphilela uNkulunkulu kathesi nxa silalayo inkosi izasivusa sinike impilo entsha. Siyabonga. Kukhona ongakwengeza kulokho? Hayi ngicabanga sethinte kunengi vele kugcina sisiba ngamatsha silahlekelwe lezulu. So asikuthatheni esikuthola ezwini likaNkulunkulu sikuthathe serious. Akusifundele uLevi 19 verse 31 lo Levi 20 verse ka 6 27. uLeviticus 19 verse 31 lo Leviticus 20 iverse lika 6 lika 27. uLeviticus 19 iverse 31 ifunda kanje ithi lingayi kwabayizangoma loba lidinge izanuse ngoba bazalingcolisa. Mina yimi uJehova uNkulunkulu wenu. Chapter 20 iverse 6 ifunda kanje ithi ngizamhlamuka lowo oya ezangomeni lezanuseni njengesiphingi sazo ngokulandelana lazo ngizamkhupha kwabakibo. Verse 27 abesesithi indoda loba umfazi ovumisayo loba oyisanuse phakathi kwenu kabulawe bamkhandeni ngamatshe indaba yabo. Siyabonga. Nxa sibala lama verse ngifuna sicabange ngenkosi uSamuel. Inkosi uSaul. Emva kobana uSamuel esefile ibutho lamaFilistiya selihlomile ubona lehlasela uIsrayeli. uSaul wathuthumela wabuza kuJehova wangafumani impendulo. Wagcina ebuza kumabutho akakho yini osele lapha oyinyanga ngeke olamadlozi ngeke kubuza kuye siyazi indaba yonke
waqinisa khona ngale wavusela umuntu athena ngubani uSamueli ya kulasifundo bani sakomoya eziphikisana laleli lizwi kaNkulunkulu kulokho okwenziwa yinkosi uSawuli lenyanga yase-Eldori njalo sikusafunda amavesi kaLeviticus 19:31 kulasifundo bani bathandekayo. Yabona indaba yezangoma ezinyanga uNkulunkulu uyayenyanya ilihlazo kuye akayithandi vele. Lapha sithola uSawuli kuthiwa nguye wayedilizile waxotsha izangoma zonke. Kodwa kuyafika esigabeni lapho abalekela khona ahlamukele uNkulunkulu abe sesisaba. Ngokwesaba lathi ngezistress ngokwesaba ikusasa la ngokwesaba ukulahlekelwa ngokuthile ungabe umuntu esaba ukulahlekelwa ngumyeni wakhe sesaba kumbe ukuthi umsebenzi uthola kanjani abe sesuka umuntu siyebuza abantu vele ikusasa abantu bayithanda ikakhulu omama bakuthanda ukubuza ukuthi hayi ngusoli uthi funa umkakhe ufuna ukumgcina yikho phela umama banebedliso baba abe sedinga indlela yokuthi ngamgcina njani anti kwesaba ngekuthini okusenza sigcine sesibamba imithi lokudinga lokubuza yikwesaba ukuthi singaphunyuka ngokuthile zwanini isihlobo ilizwi likaNkulunkulu uthena kuJohane 16:33 lingesabi lutho lingethuki womanda okuthula umhlaba lo ngunqobile emhlabeni liza kuhlupheka liza kuthwala nzima asilibambeni ilizwi lona lelo linjalo kukho konke singena kikho sithembe uJehova ngoba singaya kuSathane siyebuza uza kusitshela esekufundayo konye kuthiwa kwavushwa ohefana lobani uSamuel ande ubuzo kanti umvuseleni la wakhuluma waprofesaya wamtshela okwakuza kwenzakala la kanye kwenzakala kwagcwaliseka akutsho ukuthi kwavuka uza kusichazela lapha nomhlanga sibali ukuthi khonapho lapho khona maforo lo Mrs Mhlanga ukuthi wavuka wamchasisela awuza kwenzakala wamtshela ukuthi wena labantu abakho asoze liphile liza kufa nembali banjani bafa nxa amazwi lawo ezwakala leyo ndlela agcwaliseka singeke sakholwa yini akuqinisi yini akwenza abantu bethanana mina ukhulu wami engathi semphathi kohlupho abese ngitshela olutho ngibone sengimphupha owafa kudala zami zonke ziyalunga akwenze kuqinise yini ukuthena lezi zinto zenza abantu beyame kuzo kakhulu na ziyaqinisa mfundisi kodwa kufanele ukuthi siqaphele njengoba sikhuluma ukuthi ensukwini zokucina siphakathi kwenkohliso kaSathane lanxa laba balamadlozi bengasitshela izinto esizaziyo esikwaziyo futhi iziliqiniso empilweni yethu kakubenzi babe lomoya kaNkulunkulu kuyini okwenza bangabi lomoya kaNkulunkulu nxa uqathanisa lo Isaya 8:19-20 yes uIsaya 8:9 uthe singayi kulabo ababhulayo mina ngiyakukholwa ukuthi uNkulunkulu wayevele sitshela ukuthi kabasibo bakhe kodwa bahlezwi ngumoya wesitha sikaNkulunkulu so baba yizitha zikaNkulunkulu yikho uNkulunkulu ebuza ukuthi kakungeke kubuzwe yini kuNkulunkulu wako-Israyeli nxa kukhona esifuna ukukwazi so uthinte enye indaba yokuthi kungeke kuqinise kulomunye umngane wami engiyafunda la iBhayibheli uthi khona lokho kuyenzakala empilweni yakhe ukuthi impilo yena iyawoma ibe nzima kodwa angavela phuphu babo kwafana uba bakhulume layo ulutho into ziyathukululeka zibe so kumbambile uyakukholwa ngoba uphila phakathi kwakho kodwa ukuthi izinto ziyenzakala kumbe sibona njani asibuyeleni elizwini ngoba kungaze bekhulume kwenzakale kumele sibahlole futhi uke wathinti omnye umcijo sithi kasihloleni imimoya ukuthi ivesi ithe siyihlole uJohane uthe sihlole yonke imimoya ngoba imimoya ezaphumela emhlabeni ukuvuduhisa abaningi izaba khona so isixwayiso ukuthi lanxa kungenzeka abasitshele khona kakubenzi kube ngabantu bakaNkulunkulu kasihambeni further siye bahlola siza kubazi ngezithelo zabo nxa bengakhulumi ngokomlayo kaNkulunkulu kuthi ukuthi kabala kukhanya so asingabalandelini ende khonokho mfundisi kuyaphila siyabalandela ngicela ukuletha omnye umzekeliso bangaba kaNkulunkulu njani mfundisi nxa sizababuza
bakutshela ukuthi wena ubulawa ngumama wakuzalayo kuthiwe umntanakho uloywa izinto ezinjalo kule ngxabano eziningi abantu bayazondana uthi ngumzali wondlela umntwana wazi wakhula wakwenda usendile usuqasa ukuloya namhlanje ukumloya namuhla so ukuthi kakula kukhanya kibo sibona khwapha imisebenzi yonke ngeyomnyama indaba yokuphindisela indaba mina mbona ngani lawo evele oyakhona uNkulunkulu esithi uzasichitha thina esiyakhona ngoba lathi siphatheke emandleni omnyama sesiphindisela lathi kuthi ukuthi sesiloya njengabo so uNkulunkulu uyasixwayisa kasingayini kibo kabala kukhanya kabasetshenziswa nguNkulunkulu yes so kuhle bona sithembele emthandazweni lokulala ilizwi likaNkulunkulu actually njana usichilo kanjalo obekulula ukuthi ngabakhanda ngamatshe labantu abazinya yikho kutsho iBhayibheli ayisho kathi sihambeni sehlasela ngoba umthetho osemandleni walabo abasiphethe andisindaba ukufunda iquotation lapha mfundisi eyinye ekulokunye ungaqeda ngizafuna ungifundele futhi lo 2 Corinthians 11 verse 14 and 15 ungaqeda ithi lapha ku-Patriarchs and Prophets page 679 funa sicabanga ukuthi wayevusiwe ngumama inyanga liyana nguSamuel okay ithi it was not God's holy prophet that came forth at the spell of a sorcerer's incantations. That supernatural appearance was produced solely by the power of Satan. He could assume the form of Samuel as he could assume that of the angel of light when he tempted Christ in the wilderness. Ithi lapha akwakungaso Samuel owavuswayo ngoba uSathane amandla okuvusa abantu kalawo uthi kodwa kwakungamandla kaSathane wona lana esiwakhulumile ukuthi uyenelisa ukuthi ingilosi yakhe ukuzitshintsha azitshintshe alethe ngani kunguSamuel kodwa kungaso Samuel ohlixwalise ngana leyo mbani kuyahambelana 11 verse 14 lo 15 2 Corinthians 11 ivesi 14 lo 15 ngoba abantu abanjalo okay sorry akumangalisi ngoba lo Sathane uqobo uzenza ingilosi yokukhanya ngakho akumangalisi uma izinceko zakhe zizenza izinceko zokulunga isiphetho sazo sizakuba ngokufanele izenzo zabo right kwesinye isikhathi umuntu osefile mbawafileyo uyazwa abantu bathana ubekhuluma ekubani kumbe ubonakele endaweni ethize elithonga lapho kuvula khona amagama athi ithonga alright elithize kusifundisani ngendlela uSathane asebenza ngayo na singavikele kanjani emandleni esitha ngileqe sibona okunye sehla ukuthinta umesisemhlaba okukhula lapha ukuthi singavikele kanjani kula amandla nxa uSathane eseziveza kithi simbone umuntu ade file sephila abona into eqhathekileyo yikuthi sigxile elizwini likaNkulunkulu singazwisisa ukuthi isimo sabafileyo sinjani banjani bangaphi kuzasisiza ukuthi nxa sesihlangana lezihlakalo ezinje sinenelisa ukumelana lazo oqala ngizakhuthaza amaKristu ukuthi sibe kwazi ukuthi asilwi nenyama negazi sinwa nemimoya sihlobo esithandekayo sisempini uKristu wasenqobela kukho konke singena yikho loba kungaze kubuye kunjani simbone ubaba umlilo ehlele esitulweni sakhe ayithanda ukusihlala acele lokudla ekufuna yabona lapho siyakhona ekugcineni vele kuza kuba njalo kuza kwanda kube njalo ungabala ibhuku Great Controversy ya advise ukuthi ekugcineni uSathane uza kwenza njengoJesu azame ukuletha lokubuya kukaJesu kodwa yabe kusendaweni ethi ubona ukuthi kusukho umhlaba simele umuntu ozwisisayo ngotatiche ilizwi lo ilizwe wajula kilo so asikuqapheleni kuyakwenzakala abuye achasise akutshele okwenzakalayo ende kube yikho kanye ukuthi uSathane kumbe umoya kaSathane ukhulume into eliqiniso akukwenze kube liqiniso nxa nsithi into yagcwaliseka akukwenze kube liqiniso ukuthi Jesu wathi yena uSathane uqamba amanga nxa eqamba amanga ukhuluma okulimi lwakhe his native language so asiqapheleni sihlobo esithandekayo abantu bayakukholwa ukuthi nxa ngisifa manje ngiyatshintsha isimo ngitshintsha iaddress ngitshintsha ngisuka kwabaphilayo ngisiye kwabaphilayo befile alright
ake nintshele ukuthi uqotho na ukuthi ngingumnyanga ngiyiseruthuruthu somuntu ngingakaze ngibikwanisa khona ukuthi ngicebise abanye abantu nxa sengifile ngizakwanisa ubona ngicebisa kanjani bemvele ngiseruthuruthu mina ngokwami enxa umbulele yibuthutha bami kuyilo ongangenza ngitshintshe. Ilizwi likaNkulunkulu likhulumile kumtshumayeli 9 ngoverse 10. Isandla sakho esithola sikwenze ngamandla ngoba lapho oyehlela khona kakula lwazi, kakukho esingakwenza, kakula mcabango, kakula kuhlakanipha. Lapho ehlela khona nothi lapho oqansa khona awuyiwa phezulu ulele uphansi. So singethuki isihlobo esithandekayo asigqokeni the whole armor of Christ simelane lo muntu. Ngifisa sesiqinise abalaleli lababukeli ngokuthi uSathane njalo sikwazi ubani uyaduhisa kambe engabaduhisa yini abantu bonke abavikelwe nguJehova kutshona ukuthi hloma ngezikhali zonke awube ngamazwi ethu okugcina la ubana sibaqinise ikakhulu ukubana bakwazi nxa uvikelwe nguNkulunkulu ungaphansi kwamandla njani. Engikuzwisisayo ngokugqoka zonke izikhali zikaNkulunkulu kuyikuvikeleka okupheleleyo nxa sikuNkulunkulu ngoba ithe lapha sigqoka ingubo yokuvikela isifuba eyikukholwa ngasemthatheni elizwini uNkulunkulu kuthi kufanele siphile impilo yokuhlola umbhalo sijonge ukuphila ngokwentando kaNkulunkulu abe sesithi libe seligqoka izicathulo ezihambela ivangeli lokuthula. So kuthi ukuthi nxa ivangeli leli lisilungisisa thina ilizwi lisilungisisa insuku ngensuku kasitsheleni abanye ngalokhu kukhanya esikuthola. So kasiphileni impilo yokufunda ilizwi, impilo yokufakazela uNkulunkulu. Siyabonga ngendlela ungaze udubeke njani, ungaze kwenzima njani empilweni yakho ungesabi. Ujevula bonke abavele nguNkulunkulu njengoJobe kabaqali uSathane. Yes. Ususikhulekela ngaqeda ke lapho. Loba singahlaselwa nxa sikwazi ukuthi silo Jesu asethuyi. Sihlobo esithandekayo yikho namhlanje sikhuluma ngendaba zenkohliso. Kuba yinkohliso ngoba kuyabuya kuleqiniso kuhlangene lamanga kungaphelelanga kube sokuletha kubuya kithi thina esesabayo sifune ukukusebenzisa ukuthi sizidefende ngakho asimele eqinisweni sibe lo Jesu loba sisebunzimeni sihluphe kanjani nxa silo Jesu siza kunqoba isiphetho sethu sihle sihlobo esithandekayo. So ingoma yokuhlabela kwakho uthi ngesabani yes asibambeleleni kuJesu sihlobo esithandekayo umlimo angananga sisiza asibeni lethuba lomthandazo. Amen. Babo sezulwini siyabonga sibonga isifundo esisitholayo esikucelayo ukuthi usichasisele amaqiniso akho emhlabeni osumubi kanje kule nkohliso enje kunenge okwenzakalayo ngeke sakuqeda kodwa sikucelayo ukuthi sijule eqinisweni lakho sitatiche amaqiniso akho sitatiche ioriginal sibe sesibuze sikunelise ukuba yazi ifake sisize Jehova uSathani angasiqilibezeli kukho konke sikwenzayo sikhule esiKristweni oba lathi nxa siyakutaticha isifundo sona lesi sisuke emnyameni siye kukhanyeni ngumthandazo wethu okukholwa egameni lika Jesu Kristu silibonga manje kuze kube naphakade. Amen. Amen.